Kini si Mila. Gikan siya sa dato na pamilya. Tanan niya gusto ginahatag sa iyang mga mama ug papa. Pero si Mila, burara na bata. Bisan asa lang siya manlabay og basura, kay nagtuo siya nga naay mopudyot sa iyang kalat. Pero niabot ang adlaw na daghan na basura sa iyang palibot. Usa ka adlaw, giimbitaran ang pamilya ni Mila sa amigo sa iyang papa. Sa ilang giadtuan na balay, naila ni Mila si Lito. Si Lito gikan pod sa dato na pamilya. Pero nakita niya na nanghinlo kini, nanilhig, namubo og tubig sa mga bulak ug nag-ayos sa mga gamit. Natingala si Mila nganong gabuhaton kini ni Lito, na dato man siya. Giignan dayon siya ni Lito, nagitudluan siya sa iyang papa ug mama na manghinlo ug dili maglabay og basura bisan asa para hinlo ang palibot. Kay ang hugaw na palibot gahatag kini og sakit sa mga tao. Dili maghulat sa ubang tao na maoy mopudyot sa atong kalat ug kita mismo mutabang sa pag-atiman sa atong palibot. Nasabtan kini ni Mila ug nag-ingon siya sa iyang kaugalingon na dili na siya muusab sa pagpanglabay og basura bisan asa ug mutabang na siya sa paghinlo sa iyang palibot. Malipayon si Mila pag-uli sa ilang balay ug iyang giingon kini sa iyang mga amiga ang iyang mga natun-an kay Lito. Si Mila.